Hehpihna tawh na Lai Siangtho na phen unla, kei pen saklamte pau tawh, ei lam pau tawh hong thuah kei ning inah, a kintakin ah hong gen sawm ning, khat veve suah zok kei leh siam lo pen Mangpau bang suah kha le zong na maisak un la mate. Tua banah Kawlgam a kum 4 missionary hong pai ka hih manin ah, nih vei thong kek, ka thong kek khatna bel Mizoram ah hi zen in cin, 69, 68 kum inah. Tua khit inah Tonzang ah Pasian thugen mah revival tung inah le tua ka paipai lo ah gamgi zul khat ah hong kiman. Nih vei thong kia. Kawlgam a kum 4 om ka hih man Kawlpau tawm bang thei kei ve. Kawlpau tawm bang thei nga, Kawlpau ka zat ciang ken nuamsa ka zia bel ka khangno lai hong phawksak kei ve. Tua man Kawlpau na ken ting ka sang naupang ciang a Kala hi inah, a Sen hi inah, a India mi hi inah, a Bangladesh hi leh Kawlpau ken la ting nih phuak kei ve. Tua pen a simple mahmah, tua pen sinsak kei kei ve. Tua pen ci leh ကျေးဇူးတင်ပါတယ် hi se leh. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ခင်ဗျာ hi se leh khatna. A nihna pen ကျေးဇူးတင်ပါတယ် အိုး အဖ ဘုရား သခင် ve ting ve kei. Ka sang naupang ten pulpit a thugen ka din tak ciang ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ci kei sa ci khop inah. Ken bel, ka sang a zong ka lungzuan ciang khat veivei Kawlpau bang a na zang, a na phih khia zel kei ve tua man inah. Hi san a zong hong pai kha leh a dik a dik lo ci lo inah, i lawmpa pen a lungzuang hi ta, a pute lungsim zuang hi ta ci inah gen lo cin maw. Ka khangno lai, ka hat lai mahmah Topa gam nasep dia Kawlgam Zomite lak leh India Zomite lak ka pai pen ken kisik lo hi. Kisik lo takpi hi. Kei nunga lai a na sim a, a bang hiam na nak kumpi na na semten zong amaute phak lah ciang Topan pha lo, hong phasak mawk ahih mah ciang ka lungdam hi. Tua man Pasian pen seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Pasian gam zong masa ni mate. Tuni na kon gen nop pen Pasian gam a zong masa ding a hong hanthawn hi. Pasian gam a zong, Pasian, those who, Pasian favor maw, Pasian mai pha a mute pen a mai a kuamah ding ngam vet lo hi. Neu sim phingpheng ta se leu. Se se. Pasian maipha i ngah ding thupi sa ing. Amen. Tua thu hi ka gen ding. Hi na, hehpihna tawh ei Lai Siangtho, gamlak vakna ka thei kei. Second, First Chronicle. First Chronicle a lian 13na maw. First Chronicle a lian 13na, a neu 12 a kipanin ah 14 tan. Ken ah free translation ei pau nong hih ning, kei tawh mi lai English hi ve na. David pen Pasian bawm hong tun tak ah koi a koih ding ka hi hiam ci-in amah pen lau hi. David was afraid of God. Pasian bang ci hiam cih teh David pen lau hi ci ve, 12na. Tua ahih manin ah a khuapi David in ah, the city of David ah tua Pasian bawm, thukhamna bawm, Ark of Covenant pen a inn ah pi lut lo in ah, a inn ah a koih kei a, tua sangin ah Git mi ahi, Gittite mi ahi Obed Edom inn ah va koih hi. 14na, Pasian thukham singkuang, the Ark of the Lord pen tua Obed inn ah kha 3 om hi. Tua ahih manin ah Topa in ah amah innkuanpihte thupha pia hi. Tua khit in ah everything he had, a neih khempeuh zong thupha pia hi. Amen. Topa in thupha piaksak ta hen. Ka gen nop in ah bang hiam cih leh, Pasian thukham singkuang a neikhiate pen thupha ngahte hi. Amen. A ci ngiat kei ve ken bel. Bang zong ken pilin siam ta mah leh Pasian thukham tawh na kipelh lai siah pen nangmah pen a man ding hi teh. Kuamah nong thei lo ding hi. Hi leh zong the Ark of the Lord nang om sung teng Topa in thupha hong pia ding hi. Amen. Tua pen Zomite na teng i neih ding thupi sa kei ve ken bel. Hih America ten tua neih manin ah hua England a kipan hong pai cin hi san ah a masa pen bang a, a hong tun cil a na thei ve le. A hong tun cil a lai Bible le biakinn bawl masa pen hi ve ua maw. Thanksgiving tungtang thei hang mate. Pasian a bulphuh, Pasian khatna nei masate peuhmah kuaman zo lo hi. Amen. Thupha ngah hi. Amah bek hi lo. Everything he had a ci ve le. A van neih teng hi pen gen uang nuam lo, mah hun om lo hi. Ka gen loh teng no a na kigen lo cincin hong cial nuam zen ing. Amen. A thubul a gen ni. What is the ark of the Lord? No Lai Siangtho tampi en man khol lo kha ni hi uh teh. The ark of the Lord kici man cin Pasian thukham singkuang a ci tawh maw om in tun tua ark of the Lord kici pen bang ci leh tua sungah Pasian a mi thumte maw, seraphim te om uh hi. Moses sel zong om hi. Tua pen Israel ten temple sungah koih ve uh a. Israel ten temple sungah koih in cin tua pen a vakvakna uh amau ten a puak uh hi. Hita se mah leh Eli siampi tate ginat loh manin ah, a man numei khawng Pasian bei khawng gulupi in ah a ut dan tengah tate om manin ah a galdona uh ah Ark of the Lord pen Pasian thuciam bawm pen Philistine khut om ei ve. Hih Pasian bawm Israel te om sung teng bel gualzo ei ve. Hi leh zong mawhna om manin ah Philistine khut a om hi. A tomin gen ning. Philistine ten kem thei lo, amau omna peuh a zam ziahziah, mi teng si ziahziah hi ven. A Pasian biakinn a tun ciang nangawn ah a Pasian, amau Pasian, milem Pasian bel a na boxing ci mai ni i lam te leh a khut a khe khawng kitan in ama khawng a bok khupsak kei ci, hih piang peuhmah kei hih pen en koih kei ni cincin Israel gamah pai kiksak nawn hi ve. Bang a bawng tawh, bawng lenga pua kik uh. Hong tung dih ta. A hong tung dih ta, David pen nuam mahmah hi ta se leh koi a koih ding ka hiam Pasian thukham bawm ci-in ah David khuapi Jerusalem a David city ah koih nai lo zen in ah bang a ci a, Israel mi zong ahi lo. Hih kici pen Israel nam 12 te lak om vet lo hi. Kanaan gam a tun ciangah amau sungah lut pante pawl, hih mi kuamah theih ngeina loh khat ah va khoih hi. Tua pen a sian gen leng lai leh khatna a zawh thawh man zong kha thei hi. Tua banah a ut ut lawhte a ci zong kha thei hi. Ai le bang ci, hih mi pen bang hiam a cih leh amau inn sung mi lo in ah, mi bang ci bang hiam a cih leh amah pen gatekeeper ve. David gatekeeper te khat maw. Biakinn a gatekeeper te khat in cin, ahi theih tawh praise and worship va tel hamham tua hi leh. Tua ahih manin ah bang a ci, tua Pasian thukham bawm pen Obed Edom kiangah a inn ah just 3 months, kha thum om hi ci. Amen. Bang a result? Pasian in ah a innkuanpihte khempeuh thupha pia hi. Amen. Unaute, Pasian bawm ei lak a om peuhmah leh Topa'n thupha hong pia ding hi. Amen. Hih Pasian thu tawh ei kipelh kei ni. Na pil zong na siam zong in ah, PhD thuap li thuap nga na nei zong in ah, ahih kei leh multi-million na nei hi zong in ah, Pasian bawm na om kei leh pen nang a hawmpi hi teh. Amen. Unaute, tuni-in ah hih Pasian bawm om manin ah hih Obed Edom pen bang ci, Topa'n thupha pia hi. Hun khat lai-in ah hong gen mai ning, ka theih khat. Ei Sihzang teng kicin Pasian bawm i lak a om hi. Khamtung a missionary hong pai masak penpen ah, a piangthak masa pen, Khristian suak masa pen le baptisma tang masa pen Sihzangte ve, na thei nau hia? Amen. Kei, ka Lai Siangtho sim khit zawh in ah, inn lam ciah ning ka hih ciangin ah, i sangmangnu Mrs Nelson va kim up kei ve hua, Kansas tunglam ven maw. Ka va hawh lai-in ah a hong pai dan teng hong gen in ah, ka lungzuang lo mahmah, tawp hong gen khat. Pumzau hiai nin cincin, a lem lui khat hong lai in cin, a man luite ka vet leh, hua thuk lai vel a tua panga i missionary masa penpen a kibap, a kituiphumna hong la kei ve. He, tuate lawmte a kituiphum laitak hong kilak ve. Ka ngaihsut ciangin ah tua i pu i pate'n Pasian bawm a na hih manin ah, Pasian hehpihna Sihzangte tam lo lo napi-in ah, a lui in ah mun tampi a pang hi hang. Amen. Khial lo hi. No hoih zia kei, Topa bawm, Pasian bawm i gam sung lut manin ah Topa'n thupha pia hi. Revivalist a Pasian thu a missionary evangelist kong pai lai-in ah khatvei thuk lai thu hong gen kha hi. Na gam hoih loh dan na thei kei veng. Suang lakpi ngen, suang lakpi ngen maw. Hoih vet lo. A mite bel hoih mate. Tua bel. I gam bel suang lakpi ci mahmah lo, ci dan om lo. Hi napi a hih zah ta minthang pen ngaihsut ciangin ah thu dang kin ngawh lo. Pasian bawm om man hi ci ve. A dang a tampi gen ding si a, ambassador masa pen zong hi hang, a laisiam masa pen zong ci le ci thei hang. Bangkim ah a khatna hi mawk ne va, tu malam deuh in ah tun zol thei nawn keng. Pasian bawm bel Jesu zang kei sung mang pianpian ta deuh ci dektak kei ve. Heh kei un la maw. Nidang sanga hua ci zaw nawn lo ei ve. Bang ziak ei di? I khangnote ne Pasian bawm mangsak, i pu i pa go pen mangsak i tam ci nuam kiksa thak ni. Amen. Zan lamah ka laisim khat ka lung hoih lo mahmah in cin a text bel kituak lo kei na ven. Saul kumpi a bawl tungtang uh a Samuel thugen khat om ei ve. Gilgal a kik ni hang a nausinak gam i tungkhia ding. Let us return to Gilgal and revive the kingdom cih khat om ei ve, King James ah en lecin. Gilgal kici banga a kipatsatna mun ei ve ua. Unaute kipansan ni Gilgal ah, let us return back to Gilgal. Gilgal a kik nawn ni. A lauhuai ni mun pen Gilgal. Huai tui a kipan hong paikhia kua maw. Study lo cin thei ni. Let us return back to Gilgal and revive the kingdom there. Ci mawk ei unaute. Return back. Pasian lamah kik nawn ni. Na bangmah le meh lo. Unaute i kisap khat thei mei. Bang hiam cih leh Pasian bawm ei lakah a full om ngai ve. Ahi na. In teekhen, Pasian bawm in teekhen i lak uah. I biakinn in teekhen, i pawlpi in teekhen, Pasian bawm in tan nei hen. Amen. Tua leh pen mi tamtakten thupha ci, thupha pen lunghimawh huai lo. A Pasian nei leng thupha hong pai lel dei ve na. En a Pasian nei lo pen Topa thupha ci maw. A thupha bek ve, a Pasian deih lo tam honpi khat mai mite. Ei sumbawl mi maw ci, ei Zomite pen sumbawl mi ziak a. Sum deih ngen tua a sum deih mah bang thupha deih maw. A Pasian bel deih lawm lawm lo hi leng kilawmsa kei. Lawmte khan cu gen zui nei ve. America pen second banga second heaven ahi mawkin, Pasian next to heaven ahi mawkin, America tung leng pha zo, a Pasian pen phamawh kei. A ci sim mawk mi zong mi khat gen za kha kei ve. Thunget zong kul nawn khol kei. America tun le hun zo ci, hun dek lo. Nak hun loh lai mai. Tua ahih manin ka gen nop bang cih leh hih minute bangzah ta Pa Thawng. Kingah kei nang la. Pa Thawng. Ko bel Pa Thawng tawh kihong ta lamdang in cin maw kiciam uh kei. Sorry. Alright, okay. And ci mawk ei ve. Hih sanah bang hiam cih leh, the ark of the Lord remained with the family of Obed Edom. Unaute, Pasian, the ark of the Lord ei lakah om hen lai leh, i inn sungah om hen, na mimal ah om hen, na nupa kal om hen, na inn sungah om hen, na community om hen, aw i church om hen, i nasepna om hen. Amen. That's it. That's enough. Aman, silver and gold is mine. I own the cattle on a thousand hills. Mual 1000 sungah cattle tengteng kei cin, a silver and gold kei cin cin, ei mi in a silver kei cin a petu deih tuan kha lo. Mi tampi kiom hi. Pasian mah khatna in koih ni guai. Pasian mah khatna in koih lecin, Pasian khatna koihte peuhmah kuamah zahlah ngei lo, kuamah minsia ngei lo. Ka cih bel mi nungah om lo ve. Topan bang ci ne, a mei ding hi lo in ah, a lu ding kong bawl a ci pa thugen hong tung ding tai ve. Amen. Hih ka gen ciangin ah, kei bel duhhop lawmte in ah, i Pasian pen a am Pasian ci a, kei zong a am mahmah hi maw, kei am peuhmah kei. Pasian i tungah lungdam peuh leh Pasian nasep ding en gen thei lo hi hang. Amen. Ama thupha hong piak ding en ciangtan thei lo hi ve, ahi na. Hih Hit mi, Pasian thei lo mi leltak Israel mite zong hi lo. Aman a zawh thawh thu a Pasian thu na aw hi mai thei. Pasian bawm va koih hi mai thei. Ta se mah leh Topan thupha pia hi ve. Ei mite i ginat loh man a Pasian na na sang hi mai thei. Ahih kei leh na ginat loh man, na hoih loh man pia piangthak zong hi mai thei. Phamawh kei. Pasian bawm i lak om leh pha zo. Amen. Tua ahih manin ah Topa in ah ama innkuan pen thupha pia hi. Unaute, Pasian bawm om a, if the Lord is happy with us, i Pasian i tung lungdam leh hih gam tengteng i a ding Kaleb in ci zen hi ve. Amen. Give me this mountain. Ken bel thugen ci bel hat peuhmah lai kei, kei bel. Kum 60 mi dia hat lo lai kei, bang hang ci leh Pasian amah ka hat nai mawk ve na. Thugen kei ci bel kui kui zel na, ka nun, ka zi in la, nang thu na gen ci hat lo, thugen kei ci khoi khoi ngai hang ci ken phamawh kei. A ziak bel Pasian hatna hong pia ciang nuamsa. Ka lungsim om te.